Зорюута нютагтаа морилжо ерэжэ үгтээшэт. Тиигээд энэ Луу жэл, ногоон модон Луу жэлдэ энэ байһан, сугларһан модон арадые бултыетнай орожо байһан жэлээр амаршалнаб. Үбшэндэ, үбшэн хабшанда барюулангүйгөө, ковид-мовид гэнгүйгөө, үхибүүдтээ, ото тандадаа баярлуулжа байг. Тогоон соогоо мяхатай, амталха буузатай байгаарайгты даа. За, тиигээд нааданай эхиндэ халта байгаад лэ би саашаа ябахаб даа. За, хүбүүн, мориниинь сэргэдэ уяшье даа. Энэхэн орожо байһан хүйтэн модон Луу жэлээр таанадаа һайхан халуунаар амаршалнабди. Энэхэн жэлдээ бүгэдэ таанад энхэ элүүрнүүд, үбшэ хабшанда дайруулдангүй, нютагаа ерэжэ, нютагаа дээшэнь үргэжэ, нютагайнгаа хии морииень ходол уудан болгоод лэ, һургажа ябаһан манда залуушуулаа дахуулаад лэ ябахатнай болтогой даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Танда хатагаа баринабди. Үер жэл ходо һанадаг, угтан манаа абадаг, угай манай заяаша, үлгы һайхан тоонто нютагнай. Аяар холо домогтой, алда хадагаа дэлгээһэн, бултанай зүрхэ сэлмээһэн, аялгаар һайхан манай нютагнай. Будалан уула дэнзэтэй, Онон хатан хяазатай, ургы сэсэг хибэстэй, урданай жэнхэни соёлтой. Мүнгэн дэлхэйн магнай дээрэ оршодог Будалан һайхан нютаг даа. Эртын сагай эхиндэ, урдын сагай урда одон ехэ габьяатай, уг гарбал заяатай, хун шубуун гарбалтай, хуһан модон сэргэтэй буряад манай угсаатан. Уг изагуураа холбуулан, Сагаан һарын нааданда буужа ерэбэт, арад зомнай. Байгал хэшэгтэй буряадхан оронһоо бултандаа хүргэнэб халуухан мэндэ. Буралхан дайдынгаа бардамхан заншалаар мэдүүлнэб таанадта хүндынгөө хадаагаа. Буралхан дайдын Уриган һанаатай, һайхан зохидтой, буянтай бардамхан, нютагаа сурхалһан манай хэшэг Будалан нютагнай. Буянтай бардамхан, нютагаа сурхалһан манай хэшэг Будалан нютагнай. Ханиие манай нүхэр, ерээд һайхан нютаг, хүндын тэмдэг болгон хадгалуулнабди. Ханиие манай нүхэр, ерээд һайхан нютаг, хүндын тэмдэг болгон хадгалуулнабди. Хүндын тэмдэг болгон хадгалуулнабди. Найман тахилтай хадагаараа наһатан бууралаа золгоёл. Найдамтай сэдьхэлтэй үреэлыень нангинаар тогтоожо хэлшэнгыел. Шэнэ ажал бүтээжэ, буянта жэлээ угтажа, гараад байһан жэлээ хүндэлжэ, эдир залуу зандаханаа найрлажа, хонгёо хоолойгоороо дуулажа, хатан наада дэлгэжэ, ногоон модон луу жэлнай морилбо. Эртэ урда сагай энхэ буряад угсаатанай элинсэгэйнгээ эхи табяад сахижа байһан, эжы бууралай үреэлээр ябажа байһан, баабай бууралай захяагаар ябажа байһан та бүгэдэндэ халуун амар мэндые хүргэнэбди. Амар сайн, хүндэтэ манай ахай абгайнар, амар мэндэ, холо ойрын айлшаднай, үетэн нүхэд, залуушуул. Гаража байһан жэлнай хүн бүхэндэтнай һайхан жаргал, амгалан байдал, омог амжалтануудые, сэбэр арюун инаг дуран эдеэжые бэлэглэхэнь болтогой. Сарюун һайхан сэдьхэлтнай хорон үгэдэ бууралжа, сэгээн сэбэр һанаантнай адаг мууда бү абтуужа, урагшатай талаантай эрмэлзэлтнай хохир тооһондо бү дарагдуужа, залгажа ябаһан ажал хэрэгтнай омог заяагаа бү алдуужа. Хүндэтэ нүхэд, бидэ мүнөөдэр энэ һайхан Будалан нютагайнгаа соёлой байшан соо та бүгэдэниие бултаараа хаража байхадаа ехэ баяртай байнабди. Сүлөөгүй байгаашаа бултадаа Сагаалганайнгаа найр нааданда ерэжэ, эндэ һууһандатнай бултандатнай доро дохин баярые хүргэнэбди. Мүнөө үреэлэй һайхан үгэнүүдые бэлэглэхыень тайзан дээрэ нютагаймнай ветерануудай соведэй түрүүлэгшэ Цырен-Дулма Мархаевна Дашицыренова, нютагаймнай захиргаанай орлогшо Баяр Иннокентьевич Габаев ба хүдөө ажахын түрүүлэгшэ Очир Бабажапович Дугаровые наашань тайзан дээрэ уринабди. Үреэлэй һайхан үгэнүүдые нютагайнгаа арад зондоо бэлэглыт. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархин! Суглараад байһан та бүгэдэниие нютагайнгаа захиргаанай ба соведэй зүгһөө бултыень гаража ерэһэн луу жэлээр, Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. Бултандатнай бүхы дэлхэйн һайн һайханиие хүсэнэб. Бэедэтнай энхэ элүүры, һанаһан хэрэгтнай бүтэсэтэй, юумэнтнай урагшатай. Саашанхидаа хододоо хуу үхибүүтэйхэн, эбтэй эетэйхэн, бэе бэедээ туһа хүргэжэ, бэе бэеэ хүндэлжэ ябахамнай болтогой даа гэжэ үреэхэ байнаб. Тиигээд лэ энэ баруун тээ боложо байһан муухай юумэн түргөөр дүүрэжэ, манай хүбүүднай, тэндэ ябаһан хүбүүднай хуу амиды мэндэнүүд, түргэн мүрөөр гэртээ бусаг лэ даа, бусахань болтогой лэ даа. Үшөө дахин Сагаан һараар, Сагаалганаар. Хүндэтэ нютагайхид, хүндэтэ аха захатан, хүндэтэ манай ахайнар, абгайнар, үетэн нүхэдүүд, залуушуул. Мүнөөдэр бултыетнай хараад байһан модон ногоон Луу жэлээр лэ бүхы зүрхэнһөөрөө хани халуунаар лэ амаршалнаб. За, гараад байһан энэ жэлнай хадаа бултандамнай зөөлэн, бүхы хэрэгүүднай бүтэсэтэй, бүхы хүдөө ажахын, бултадаа малаа үдхэжэ байһан зомнай, малнай бүри олон боложо даа. Бүхы арад зомнай һайн байха болтогой. Тиигээд лэ Сагаан һараар, Сагаалганаар! Амгалан үдэрэй амар мэндэ! Мүнөөдэр бидэ эндэ иимэ олоороо сугларжа, ерээд байһан модон ногоон Луу жэлээ угтахаяа суглараад байнабди. Аха захатан, ахай абгайнар, дүүнэр, үетэн нүхэд, үхибүүд, булта энэ һайхан жэлээ угтажа, энэ жэлдэ үбшэ зоболон үзэнгүйгөөр лэ, бэедэ тон ехэ үбшэнгүй, олон жэлдэ булта хэһэн хэрэгээ амжалтатай бүтээжэ, һанаһан юумэеэ бултыень бэелүүлжэ, олон жэлдэ залуу хүгшэнгүй ябахамнай болтогой. За, һайн даа. Бурханай табисууртай таанадаа Сагаан һараар амаршалаад, золтой хүнгэн ябыт даа гэжэ үреэнэбди. Урдаа хараха тулгаа түшэг болохо ахайнарнай жэлһээ жэлдэ сарюун ябагты, хабар ерэжэ, шубууд шубууналдажа, наран һанагдаха манай абгайнар энэл зандаханаа аялга дуугаа дэлгэжэ, баглаа сэсэгүүдтэл адлихан сэсэглэжэ ябыт даа. Мүнөөдэрэй концерт наадандамнай жэлээ оруулжа байһан Луу жэлтэн олоороо сугларжа, нюдэнэй хужар болгожо, хатараа зүжэгөө харуулха, шэхэнэй шэмэг болгожо, ирагуу һайхан дуунуудаа зэдэлүүлхэ нютагайнгаа аба эжынэртэ, хүүгэд ба залуу үетэндэ үреэлэй үгэнүүдые дэлгэхэ. Дээдэ тэнгэридэ байратай, дэлхэй дүүрэн суурятай, дээбэриие дэжэгнүүлһэн дэндүү шанга луутай Луу жэлнай морилбо даа. Сагаалгамнай буряад-монгол угсаатанай ехэ удхатай хүхюун һайндэр гэжэ булта мэдэнэбди. Тиимэһээ февралиин 2-то шагай наадан гэжэ мүрысөөн хүүгэдэй, залуушуулай, наһатайшуулай дунда үнгэргэгдөө һэн. Февралиин 4-дэ шатарта волейболдо дуратайшуулай мүрысөөн баһал үнгэрөө. Тиимэһээ бидэ мүнөөдэр заншалта болоһон шагналтаяа мүнөө эхилхэмнай. Очирбай Бажапович, Баир Энкидович, наашаа тайзан дээрэ гарыт даа. Грамотой награждается команда 34-го выпуска Будалатской средней школы за занятое третье место по волейболу «Белый месяц Сагаалган 2024». За занятое второе место награждается 51-й выпуск. И за занятое первое место награждается 35-й выпуск. А также награждение по вольной борьбе. Награждается за занятое второе место среди школьников первых-четвёртых классов Цыбиков Тимур. За занятое первое место награждается Габаев Аюша. Среди школьников 5–8 классов за занятое третье место награждается Цырендашиев Тамир. За занятое второе место награждается Бородин Дмитрий. За занятое первое место награждается Панькин Антон. Среди по бурятской борьбе «Барилдаан» за занятое третье место награждается Вдовин Денис Андреевич. За занятое второе место награждается Нарсонов Эрдэни Мункожаргалович. И за занятое первое место награждается Нарсонов Биликто Мункожаргалович. Аха, зай, дүүрээ, уринуудаа эзэлэгты даа. Зай, мүнөө бүдүүлэн дэлгэр тоонтомнай бурьялһан бүнхэ булагтайл, баян түүхэтэй араднай Бабжын нэрээр суурханхайл. Хүндэтэ нүхэд, айлшад, мүнөө олоороо сугларжа, холо ойроһоо ерэһэн тон ахатан луу жэлтэниие, 73-айнгаа жэл оруулжа байһан 1952 оной түлөөлэгшэдые наашань тайзан дээрэ уряал даа. Ахай абгайнарнай дуу хатараа манда бэлэглэхэнь. Амар сайн, хүндэтэ нютагаймнай арад зон. Таанадаа гаража байһан шэнын нэгэнээр, хүхэ модон луу жэлээр ани халуунаар амаршалнабди. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархин! Та бүгэдэнөө гаража байһан мүнгэн һараар, мүнхэ һараар, сагаан һараар, Сагаалганаар халуунаар амаршалнабди. Саһан дээгүүр сахилһаар сагаан һарамнай морилбо, санзайн хоншуу үнэрөөр сагаалхаяа уряалба. Һахал сагаан абанартаа, һаншаг сагаан эжынэртээ Сагаан һарын баяраар сэдьхэл зүрхэнһөө үреэнэбди. Түрэл буряад арадайнгаа хүдэр шамбай хүбүүдтэ, илдам зулгы басагадта Сагаан һарын үреэл. Үглөөнэй наран шэнги мандажа, үдэрэй сэсэг шэнги дэлгэржэ ябахатнай болтогой. Тэбхэр һайхан гуламтадаа тэбхыень һуужа жаргагты. Хөөтэй һайхан гуламтадаа хүгжэн һуужа жаргагты. Урдаа хараха үбгэд хүгшэд, ургажа байһан хүбүүд басагаднай, ажалшан мэргэн арад зомнай, холо ойроо ерэһэн айлшаднай, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Суулгын һайхан нютагтаа зорижо ерэһэн таанадта золтой жаргалтай ябахыетнай Сагаан һарын үреэл. Сэбэр сагаан сэдьхэл сэдьхэжэ, һаруул һайхан һанал бодол бодожо, саашанхи ажабайдалайнгаа түсэб табихатнай болтогой. Аба эжынтнай буян туһалуужан, абажа ябаһан заяашатнай дүнгүүжэн, алтан тоонто нютагтаа үргүүлжэ, амин бэетнай элүүр энхэ ябуужан. Түрэл хэлэмнай хэзээш буряадаараа байг. Түрэһэн тоонтомнай хэзээш буряадаараа байг. Түүхэ, соёл, заншалнай хэзээш буряадаараа байг. Түмэн үедөө буряадууд хэзээш буряадаараа байг. Жэл бүри жэгдэ амгалан, он бүри омог дорюун, сагаалжа жаргажа ябахатнай болтогой. Жаргалай нараар сэдьхэлээ сэнгүүлэн, баярай агаараар зүрхэеэ дүнгэжэ, амгалан тайбан бултадаа, ажалша бултадаа, бүхы зомнай амгалан тайбан байг даа. Хүхэ ногоон дээрэ хүбэнэжэ тогтоһон арюухан шүүдэрээр амияа арюудхан ябагты. Сэнхир хүхэ тэнгэриин сэбэр һайхан агаараар сээжээ сэнгүүлэн ябагты. Толгой дээрэхи тэнгэритнай тортогүйхэн хододоо байгуужан, энэ ябаһан буянтнай үбшэ зоболон бү мэдүүжэн. Алдын торгон хадагаараа ахамадхан наһатанаа золгоё. Арюухан сэдьхэлэйнь үреэлые нангинаар абажа шэнгээе. Найман тахилтай хадагаараа наһатан бүлэгөө золгоё. Найдамтай сэдьхэлэйнь үреэлые нангинаар абажа шэнгээе. Дэгэл бүһэ гоёолтотой, дэлгэр һайхан сэдьхэлтэй, үбгэд хүгшэдтэ бэлэгтэй, үри хүүгэдтэ үреэлтэй, хажуудаа наранай бурхантай, хоймортоо наһанай бурхантай, эршэ ехэтэй, элбэг дэлбэг сагаалая даа. Табан хушуун малнай талаар дүүрэн тараг лэ. Олон жаахан үринэрнай урагшатай. Орожо ерэһэн луу жэлдээ сэнхир номин тэнгэри доро сэсэн бодолтой, сэбэр байдалтай, баяр жаргалтай, буян хэшэгтэй, амгалан тэнюун һуухамнай болтогой. Мэндэ, нютагаархид, Сагаан һараар, Сагаалганаар. За, налгай һайханаар гэшхэн гэшхэн Сагаан һараяа угтанабди. Тиигээд тэнюун, тамир тэнюун, иигээд лэ һайн һайхан бултадаа, нютагтаа ажаһууял даа. Сагаан һараяа угтажа, сэлмэг һанаа һаналъя, Нэгэ наһа нэмэжэ, жаргажа нютагтаа һууя. Хүүгэд хүгшэд бултадаа буряад заншалаа сахия. Тэнгэримнай сэлмэг, агаарнай арюун, сагнай сарюун, зомнай тэнюун байхамнай болтогой. Эрдэм бэлигтэй үринэрнай элдин талаар өөдэргэн ташажа дээдэрнай үдэжэ олон болог. Харуул тээжын оёорһоо һайхан үгэ хэлсэе. Сэнтэй аман үгын абдарһаа сэнтэй үреэл бэлдэе. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Ринчин Ринба Цыдендоржиевтэн гүйсэдхэнэ. Эдирхэн ганса шинии ханхилаад, Алайрай бохоной гэжэл дуулаад, анханай нютагаар яахал гээбши, алахан зүрхые сэбэрлээши. Сэбэрхэн дүүхэшни Сэлэнгын аад, сэхэеэ хэлэдэггүй гэжэл дуулаад, Сэлэнгын Агын хүү яахал гээбши, сэдьхэлэйнь һайханиие сэгнээши. Баталһан гансашни Баргажанай аад, бардамхан зантай юм гэжэл дуулаад, Баргажан Яруунаар яахал гээбши, баяртай согтойем сэгнээши. Мурилхан оромнай уужамханда, мусараа илгараад яахал юм даа. Буралхан абажа үлгыһэн даа, бултанай жаргаха нүхэр юм даа. Буралхан абажа үлгыһэн даа, бултанай жаргаха нютаг юм даа. Цындыма Бабуева «Нютагай магтаал». Екатерина Цырендоржиева уншана. Бууралхан үндэр аба эжымни, буянтай нютаг Будаламни, борохон алаг зүрхэнэймни булгилан бурьялдаг үлгымни. Буудалхан Будаланаа дуулажал ябанхайб, буряадхан нэрэеэ үргэжэл ябая. Хайрата һайхан анда нүхэдэйм сэнгэдэг алтан гуламтамни, Харахан алаг зүрхэнэймни хабархан бүхидэг тоонтомни. Уужамхан Будаланаа дуулажал ябанхайб, ушарһан нүхэдөө хүндэлжэл ябая. Сэнхирхэн Ононой эрье дээрэ сэсэглэн һалбараа тоонтомни. Сээжэхэн алаг зүрхэнэймни сэнгүүлэг үлгымни. Аажамхан Будаланаа дуулажал ябанхайб, алдарта нэрыень үргэжэл ябая. Зурхайн литын 12 амитад соо луу табадахи һуури эзэлдэг. Эгээл хүсэтэй, хурдан, шуран ба сэсэн мэргэн амитан юундэ түрүүшын һуурида табигдаагүй гэһэн асуудалда урдын домог харюусана. Урдын сагта амитадай хоорондо урилдаан үргэлжэлдэһэн, тэрэнэй дүнгөөр жэлнүүдтэ нэрэнүүд үгтэхэ ёһотой байгаа. Бурхан багша, бүхы 12 жэлдээ амитадай нэрэ хооһон яахамнайб? Яахамнайб? Түрүүшын хүндэ место үгөө би гүйжэ ошоод, хурдаараа, бүхөөрөө, хурданаараа нэгэдэхи место. Нэгэдэхи һуури. Жэрыень. Хурдан байгшаа. Би энэ залуушуул гунжан, би түрүүн байха ёһотойб. Юугээ таанад тоосолдоо юмта даа? Дүүнэр урилдаад, тэгээд түрүүшын һуури абаха. Урилдаанай эхиндэ луу түрүүлжэ ябатараа, гэнтэ ган гасуурта дайрагдажа, ехээр зобоһон дайдые обёоржо хараад, заабол туһалха гэжэ шиидэһэн гэдэг. Луу урилдаанһаа хажуу тээшээ ходоржо гараад, хатаһан дайда дээрэ бороо оруулһан түүхэтэй. Тиигээд саашаа гүйжэ ябатарынь үертэ абтаһан газар харагдашаба ха. Энэрхы сэдьхэлтэй луу баһал тогтожо, шэнгэжэ байһан газарай бүхы үһыень һорожо абаад, гүйдэлөө үргэлжэлүүлһэн байгаа. Тиигээд энэрхы һайхан сэдьхэлтэй луу гүйдэлдөөнэй эсэстэ хулганын, үхэрэй, барасай ба туулайн удаа табадахи хүрэжэ ерэһэн гэхэ. Соово, Агын нютаг. Баярма Бадмацыренова. Нютагаа ерээд, хүхижэ байнаб. Эльгэ зүрхэн эгшэгдээд байна. Тиигээд ехээр абаража дууланшьегүй байжа болохоб даа, оролдохо. Хүлисөөрэгты. Хаа холоһоо ерэһэн, булта суглараад байһан, газар газарһаа нютагайхидта бултандатнай энхэ элүүрые хүсэнэб. Байһан байһан газартаа эбтэй эетэй, ажалдаа урагшатай, энхэ элүүр олон боложо үдэжэ, нютагаа суурхуулжа, омогорхуулжа ябахатнай болтогой. Үбгэд хүгшэднай буянтай байг, үхи хүүгэднай эрдэмтэй байг. Нютагаа суурхуулжал ябахань болтогой. Танай анхаралда мүнөө «Буряад арадай аялганууд» морин хуур дээрэ Дарима Жугдюрова гүйсэдхэнэ. Микрофон. Манай нютагай шүлэгшэн Жаргалова Сэрэн-Дулма өөрын зохёол танда дурадхана. За, зохёолшо гэжэ. Намтай нэгэ багахан захяа залуу нүхэдтөө хэлээ һаа гэжэ һанаа һэм. Будалан баатар эсэгэтэйбди, Онон хатан эжытэйбди, үндэр ехэ тахилгата обоонуудтайбди, Будалан баатар ламын үндэр. Баржын түүхэтэ сэрэг дарһатайбди, үзэсхэлэндэ ородог үбэр шулуун, тогоон шулуунуудтайбди, һууринаймнай эхин булагтайбди, манай тоонто нютаг Будалан. Залуу үетэн таанадта заабол захиха хэлэхэеэ һанаа һэмди. Түрэлхи хэлэмнай манай буряад, түрэһэн тоонтомнай Будалан гэжэ хүбүүд хүрьгэдтэй, басагад түрээдтэй, бага балшар аша зээнэртэй, түрэлхи хэлэмнай буряад, түрэһэн тоонтомнай Будалан гэжэ мартахаар бэшээр ойлгуужа хэлэе, түрэлхи хэлэндээ һургая гэжэ залуу үетэн таанадта гуйха захиха байнаб. Бултыетнай Сагаан һараар, Сагаалганаар Хүндэтэ нютагаархин, анхаралтайгаар манай бишыхан наада хараһандатнай баярай хүргэнэбди. Бидэ тиигээд нэгэ жаахан бэлэгүүдые барихаа һананабди. Дэгэл захатай гэдэг гээшэ аабза даа. Хүн гээшэ ахатай. Тиигээд тайзан дээрэ бидэ нютагайнгаа захиргаанай толгойлогшо Баяр Иннокентьевичые уриха байнабди. Тиигээд ёһын заншалаар. Би олон жэлдэ танай һайнаар нютагай зайһан толгой хүдэлөөд, мүнөө шэнэ хүбүүн үнгэрэгшэ жэл гунгалта боложо, энэ Габаев Баяр Иннокентьевичые гунгажа, нютагаймнай толгойлогшо болобо гээшэ ааб даа. Тиигээд юун гэжэ хэлэхэ байнаб даа. Гэр бүлыень, өөрыень Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалаа. Мүнөө энэ ажалдаа хүгшэн залууе илгангүй, хүн зониие илгангүйгөөр ажалдаа амжалтатай, һанаһан хэрэгтнай бүтээлсэтэй байг, залуушуулаа дахуулжа, Будалан нютагнай һалбаржа байхань болтогой гээ. Баяр Иннокентьевич, наашаа гарагты даа. За, тиигээд мүнөө. За, Бата Галсанович өөрынгөө һанамжые эстафета передавай һэн, олон жэл ябажа хүдэлһэн би гэжэ хэлэбэ гээшэ ааб даа. Тиигээд Баяр, юун, наһатай зоной гуримаар, Баяр Иннокентьевич залуу хүн хадаа бэлэгээ дүтэлжэ, Бата Галсановичһаа абыт даа. За, мүнөө тайзан дээрэ манай нютагай агрокооперативай толгойлогшо Очир Бабужаповичые уринабди. За, ута наһатай, удаан жаргалтай ябаха болтогой. За, Очир Бабужапович. За, бидэ энэ хуу хаража байдагбди, манай энэ соёлой байшан аймшагтай ехэ ажал хэдэг гээшэ ааб даа. Тиигээд соёлойнгаа байшанай дарагада Бата Цырендоржиевичтэ нэгэ баахан бэлэг бариха баһа дуран байна. Бата Цырендоржиевич. За. Бата, таанадтнай мүнөө энэ хүлөөгэй ажал хэжэ, хэдэн жэлэй туршада хуу манай хүлөө одоо түрүүшээ ошохо ябана гээшэ ааб даа. Мүнөө хэжэ, иигэжэ хуу һайнаар хүдэлдэг. Бултандатнай баярые хүргөөд, ёһотой нэгэхэн бэлэг байна. Энхэ элүүрхэн, үбшэн забсандаа хабадангүйхэн, эбтэй эбтэйхэнээр саашань хүдэлыт даа. Мүнөө гараха, ерэхэ жэл, Могой жэл гараха байна, гараха гээшэ ааб даа. Тиигээд по традиции эстафетаяа ерэхэ жэл, Могой жэлдэнь баһа нэгэ, мандаа нэгэ бага дээрээр надо үлдэжэ харуулаарайгты специалистов много. Тиигээд олон специалистнуудтай хадаа. Тиигээд бидэ баһа нэгэ заахан пакет баринабди. Манай Азаахи һүрэг Могой жэлдэ Батможап Бадараев. Манай удаадахи выпуска, хоёрдохи выпуска гээшэ ааб даа, энэ выпуска бэшэ, тэрэ жэлээрээ болоходоо, Могой жэлдэнь. Мүнөө эндэ холо ойроһоо ерэһэн нютагаймнай Могой жэлдэнь хуу суглараад байна, хаража байна. Тиигээд энээнһээ баһа нютаг зонойнгоо, залуушуулай, наһатай зоной хужар болохо ехэ һайн наада бэлдэжэ, бидэ ерэхэ жэл Осойн хүхэбди. Тиигээд мүнөө, тиигээд бултыень Сагаан һараар лэ, гэр бүлыень Сагаалганаар амаршалаад, һайниие, ута наһа, удаан жаргал хүсэе даа. Хүндэтэ нютагайхид, нютагаа ерээд, иигээд таанадые булта бүгэдые хаража байхада гоё байна. Эстафета принимаю гээшэ ааб даа. Тиигээд гоёшье, нэгэхэн первый выпускаар шанга һайла гаргаха бэшэ гэжэ һананаб. Знаменитый непотопляемый второй выпуск гэжэ. Иигээд, пользуясь случаем, ахай абгайнараа, үбгэд хүгшэдөө, үри хүүгэдээ, залуушуулые, энэ шүлөөр байһан, уулзан байһан амаршалаад, саашадаа бултадаа, эдэ булта һайн, харгытнай үри хүүгэдтээ сагаан, энэ муухайтай дүүрэн, хүүрнэй дүүрэн, булта бултадаа гэнэ. Да. Үргөө. Непотопляемый гэнэ. За, шутку. За, мүнөө баһа иигээд бидэ суглараад байхадаа, хөөрэлдөө һэмди. Нютаг соомнай жэл жэлээрээ бэшэ, мандахаа дээшэ, 70 ехэ гараһан наһатайшуул байна. Тиигээд тэрэ нэгэ олон бэшэ, зарима зон ерэжэ шадаагүй. Тиигээд мүнөө Галя бидэ хоёр гараад, эндэ хүн бүхэниие, эндэ хүгшэдые хүлгөөжэ байхын орондо, Галя уншаха, тиихэдэнь тэндэһээ тэдэ хүн хоёр ерэдэг. Үзэлээ шууран. За, манай нютаг дээрэ 80-һаа дээшэ, 80 хүрэһэн, 80-һаа дээшэ наһатай 15 хүн байна. Тиигээд тон ехэ наһатай бэһэдээ хүн Шухартайн Сандан гэжэ байна. Хүүгэдынь байна гү? Үгы. За. А? Аха. Тиигээд тон ехэ наһатай эхэнэр хүн Сэбээнэй Дулма Сэбээновна гэжэ байна. Тиигээд Жаргалай Батасэрэн гэжэ хүн байна. Алданай Анчигма гэжэ байна. Раднаев Владимир, Володька, Харамаг үрэ. Балданова Галина, Галя абгай. Сультимов Санжа, Санжа ахай. Шаргалов Батма Жамбалович. Доржиева Ринчинханда. Даша Дондокова Надя абгай. Раднаева Светлана. Света абгай. Дугарова Батмажаб. Батмажаб. Доржиева Светлана Борисовна, хэн байнаб? Борисовна. И Гомбоева Гармаханда абгай. Гармаханда абгай байна. Аха. За, тиигээд манай дээбтэ луу жэлтэн буряад яһанай хүн үгы. Тиигээд Мыльникова Зинаида Константиновнае наһаараа одоо нюураараа ороод юм ааб даа. Сэдьхэлээрэшье, ёһо заншалшье буряадай мэдэхэ. Зина абгайда бэлэг бариха гэжэ бодооб. Ганса луу жэлтэн, 40 оной луу жэлтэн ганса. За, тиигээд бидэ манай юун түгэсэбэ гээшэ ааб даа. Тиигээд 85-айнгаа жэлдэ бидэ үшөө һайнаар наада харуулхабди гэжэ хэлэхэ аргамни үгы. Но гэнтэ тайзан дээрэ гараад, магад үреэлээ хэлэжэ болохобди. Уулзатараа баяртай! За, һайн даа, ахай абгайнарнай ямар һайхан гоё аялга дуугаараа наадаараа арад зоноо амаршалба гээшэб. Мүнөө шатаршадайнгаа ба бильярдда дуратайшуулай дүнгүүдые баһал соносхохомнай. Очиров Бажапович, Баяр Иннокентьевич хоёр наашаал дахяад лэ тайзан дээрэ гарыт даа. Грамотой за третье место по шахматам среди школьников награждается Тундалев Алексей. Грамотой за занятое второе место награждается Цырендашиев Тамир. И за занятое первое место награждается Цырендашиев Аюр. За занятое место по шахматам среди женщин, за занятое третье место награждается Жамьянова Сэлмэг. За занятое второе место Жапова Цырендулма. И за занятое первое место Дамдинова Алима. Так, грамотой по шахматам среди мужчин за занятое третье место награждается Дымбрылов Цырендоржи Шадапович. За занятое второе место награждается Санданов Радна Батоцыренович. И за занятое первое место Межитов Булат Батуевич. Халууханаар альга ташалгаар угтая даа. Зэ, мүнөө тайзан дээрэ жэлээ оруулжа байһан 1964 оной луу жэлтэн Сагаалганайнгаа наада харуулхань. Халуухан альга ташалгаар угтая даа. Раз, раз. мэндэ, угаймнай эхин, үнэр баян тоонтомнай. Сэсэн үгэтэй сарюун нютагта ажаһуугаа аха захатанаа, дунда наһатанаа ундын ургажа ябаа үри хүүгэдөө амаршалнабди. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Шэнын нэгэнээр, шэнэ жэлээр, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сэсэн үгэтэй сарюун нютагта ажаһуугаа аха захатанаа, дунда наһатанаа ундын ургажа ябаа үри хүүгэдөө амаршалнабди. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сэдьхэл бодолоймнай огторгой, һүр һүлдыемнай үргэһэн, буянта харгы заяаһан Будалан нютагнай, заяашамнай. Тоонто нютагаа, түрэл дайдаяа түүрээн магтанабди. Арад зондоо үреэлээ дэлгэжэ, үнэн зүрхэнһөө үргэнэбди. Нүхэдтөө зорюулан дуун, мужская вокальная группа «Залуушуулай марш». Соло «Будаланай домог». Баатар Шагдаров дуулана. Луу жэлэй магтаал. Луу гал дүлөөр сахилзаһан амитай, тэнгэреэр ниидэдэг, газар доогуур мүлхидэг, уһан соо тамардаг, далитай ба һүүлтэй, асари ехэ хүсэтэй, сэсэн мэргэн, үльгэр домогто амитан. Зүүн зүгэй арадууд лууе буян хэшэг, ута наһа, амжалта туйлалтануудые ба зол жаргал үршөөхэ аргатай, дээдэ түбиин хаан засагай һүлдэтэй амитан гэжэ тоолодог. Зүүн зүгэй арадуудай заншалаар луу зол жаргал ба буян хэшэг үршөөдэг хүсэтэй һахюуһан. Луугаа бии болоһон газарта агуу ехэ хүнүүд мүндэлэн түрэдэг гэһэн үгэтэй. Всё. Түрэл тоонто нютагаа, түрэһэн аба эжыдээ тэбшэн һэшхэлээрээ, тэхэриин айлшаар ерэжэл байгты. Үнэтэ бэлэг зөөришье, үндэр тушаал нэрэ солошье аба эжынэртэ хэрэгтэй бэшэ. Уян зөөлэн хандалгаһаа, уряхан хүүгэдэй шарайһаа үнэтэй бэлэг энэ наһандань байхагүй. Алтан дэлхэйдэ ами наһаниинь мүнхэ бэшэ. Тиимэһээ холо гү, ойро гү, үбэл гү, зун гү, өөрэгүй, үүдээ сэлин орогты. Эрьен гэртэхинээ, аба эжыгээ энхэрэн, эльгэлэн ябагты. Трио Шойжиловых: Баярма, Денис, Индира. зүүн нэмэри, дуулим буряадай тоонто нютаг. Зүрхэнэй мохин зүүн нэмэри, дуулим буряадай тоонто нютаг. Бултан нютагайхидаа Сагаан һараар, Сагаалганаар манай гэр бүлэһөө амаршалнабди. Зүрхэнэй мохин зүүн нэмэри, дуулим буряадай тоонто нютаг. Зүрхэнэй мохин зүүн нэмэри, дуулим буряадай тоонто нютаг. Зүрхэнэй мохин зүүн нэмэри, дуулим буряадай тоонто нютаг. Дуулим буряадай тоонто нютаг. Попурри, мужская вокальная группа. агуу ехэ тэнгэри. Аба — абарга хүсэн, аба — найдамтай тулга. Эжы бурхан, эжы нангин бурхан, эжы һаруул наран, эжы элдин дэлхэй. Мүнөө би ябажа түрөөд, наратай үдэрнүүдтэ ябахадаа, нангин һайхан аба эжыгээ дулааханаар дурсанаб. Үри хүүгэдтээ аза жаргал тэрьеһэн, буянтай хэшэгтэй бултын һайхан эжымни. Абын байхада дэлхэй уужам, абын харуулан наран һаруул, абын үгэ наһанай һургаал. Эжынгээ байхада урдижа таанад, энхэргэн зөөлэхэнөөр эжыдээ хандагты. Эжынгээ зааһан ухаатай заабари мартангүйгөөр хадуужа абагты. Элинсэг тухайгаа мэдэхэ юумэниие эжынгээ байхада мэдэжэ абагты. Эжынгээ зөөлэхэн уринан шарайе сэдьхэл соогоо хадалан һуугты. Энээхэн юртэмсын байдалай заншал эжынгээ байхада ойлгожо абагты. Абамни, эжымни хоюулан арюухан нютагни дүүгэлсэн, аляахан басаган намайе алтанхан дэлхэйдэ түлөөһэн. Аба эжыдээ гурбан зууниие эдлүүлэгты, үри хүүгэдтээ эшээ болгон ябуулагты. Энэ дэлхэй бэлэглэһэн эгээл сэнтэйхэн эжымни, зулгүй зантайхан, зулгал һаруулхан эжыхэмни. Сэдьхэл соомни дулаахан эжымни, зүрхэн соомни арюухан абамни. Эжынгээ энеэбхилһэн шарай энэл мүльһөө һананаб. Арюухан, эелдэр зөөлэхэн абяае мүнөөл һаял дууланаб. Гэнтэ һанаад уярнаб, гэмтэй шэнги уйданаб. Амиды мэндэ ябахадань, аятайхан зөөлэхэн үгэнүүдээ үдэр бүри аалихан үгэлэн ябахаа яагаабиб. Хизааргүй дэлхэйн хаанашье ошоо һаа, хамаг юртэмсөөр хаанашье бэдэрээ һаа, хайрата эжыһээ һайхан хүн байхагүй. Энхэрхэн, зөөлэхэн, урихан шарайтай эжымни. Олон дэлхэйн замай ёһоор анхан минии ерэхэдэ, альган дээрээ тудажа, арюун дураараа зэгнээһэн аба эжы хоёрни. Эльгэн эндэхэн эжым. һайниие хэлсэжэ жаргагты, үргэн дэлхэйе хайрлажа жаргагты, үри хүүгэдээр үнэр жаргагты, үнгэтэ юртэмсэдэ энхэ элүүр ябахатнай болтогой! Элинсэг холын түүхэтэй, эртэ урдын домогтой, эхэ эсэгымнай буянтай, элдин һайхан тоонтомнай үеын үедэ һалбараг лэ. Арад зомнай амгалан тайбан ажаһуухань болтогой! Хүндэтэ нютагайхид, үшөө дахин концерт наадыемнай хуралтайгаар хараһандатнай дара дахин баярые хүргэнэбди. Тиигээд дугаар Галя абгай хэлэжэ байгаа, юумэн ахатай, захатай гэжэ. Тиигээд энэ маанадые иигэжэ дүлгөөжэ, суглуулжа, аяар Улаан-Үдэһөө баһа зомнай хуу ерээ. Тиигээд энэ Лариса Бадмаевна, хотим. Тиигээд гэр бүлэдэнь һайн һайханиие хүсөөд, энэ баглаа сэсэг Сагаалганаар барюулха һананаб. Энэ бүхы юумэ маанадые бэлдэһэн хүн. Зэ, дахин уулзатараа баяртай. Зэ, 1960 жэлэй манайхиднай яһала нюдэ харгамаа, шэхэ хужармаа наадаа табиба. Тиигээд мүнөө дахяад лэ саашань тамирынгаа шагналта ябуулхамнай. За занятое третье место по национальной игре «Шагай наадан» награждается Дымбрылова Нарана. Бацын Доржиевич, пожалуйста, на сцену. Дымбрылова Нарана. За занятое второе место Жаргалова Сэсэгма. И за занятое первое место Дамдинова Ешима. За занятое третье место в «Шагай наадан» среди девочек награждается мори урилдаан Дымбрылова Нарана. «Шагай наадан», второе место, Лхамацыренова Ринчина. За занятое первое место Леонтьева Анастасия. Среди юношей за занятое третье место Цырендашиев Аюр. Цырендашиев Аюр. За занятое второе место среди юношей Цырендашиев Тамир. За занятое первое место Тундалев Алексей. Шагай шүүрэлгэ. Цырендашиев Аюр, третье место. За занятое второе место Цырендашиев Тамир. За занятое первое место шагай шүүрэлгэ Банкин Антон. За занятое третье место по шагай наадан Дугарова Любовь. Люба абгай. За занятое второе место Султимов Бато. За занятое первое место Балданова Цэцэг Шагдаровна. За занятое второе место мори урилдаан Жаргалова Сэрэн-Дулма Шагдуровна. Үргэн уужам Будаламнай үлзы һайхан дайдатайл, үргэжэ тэжээһэн нютагнай үнэр баян үреэлтэйл.